Haa de. Ate ɲiŋ foɲoo ɲiŋ, i ka a ye koridaa jamaa tiɲaa jee, niŋ i be a yirika la wala tumoo i be a fo la, a ye koridaa meŋ tiɲaa jee, i si nomba fo noo? Koridaa jelu le ka tiɲaata kuwo ɲiŋ kono? A taata le fo koridaa 19. Ŋa bo wo le kono, Arabic schooloo bi jee. Ŋa clinicoo soto jee, wo fanaŋ ka la part doo tiɲaata le. Jabaay, ɲinaŋ siiɲaa fulanjaŋo ti a ka munta samaa be ke kaŋ ate ɲiŋ dantoo, bari samaa ɲiŋ a ka munta a la ɲiŋ kee fuloolu bee, a ka munta tiɲaaroo ke wo maafeŋo ɲiŋ na le. Ite ye a miira muŋ ne ka sababu fo niŋ samaa keta sakontuma niŋ foɲoo wulita tiɲaaroo ka wara baake ate ɲiŋ boloŋ kono maafeŋo, sakontuma ate ɲiŋ Sotukoobaa ka taa? Ok, sabu foloo meŋ ti jaŋ yiroo la semboo dooyaata baake, because niŋ yiroo maŋ tara saatee koto, foɲotoo ka duŋ naa diyaata ɲaameŋ. So yiroo yorata wuloo fanaŋ kono, because niŋ wuloo kono jaŋ i ka yiroo kuntu ɲaameŋ, a maŋ correct. So niŋ foɲoo wulita doroŋ a ka duŋ saatee kono le, a diyaata ɲaameŋ, wo le ka tiɲaaroo saabu. Haa. Ali la saatewolu to, komi ɲinaŋ a keta, a fele samaa be dunta wo kono le fo ka paree. Fo ali be miira kaŋ ne puru ka taa tree planting exercise la? Niŋ i ye wo moyi doroŋ ka taa wuloo kono ka yiroolu tutu ka a je ko ɲiŋ kuu siifaa a si daŋ noo, niŋ a tara nuŋ ko yiroo siyaata, bayiri atelu faŋo ye wo loŋ ne. Fo ali be miira kaŋ ne ka wo siifaa siifaalu taa? Yaa, ntelu ye a miiroo soto le, seruŋ faŋ na kafoo ye saatoo soto jaŋ, kafoo soto jaŋ meŋ keta Sotukoobaa United ti. Ŋa yiri juu 300 le taa forestry bulu puru ka a ke na dandaŋ kono taariŋ. A be wolu kono doolu falinta le, doolu faata. Haa. A ka munta Mama Kandeh, a ye too ke wo maafeŋo ɲiŋ na, anduŋ ŋa a kalamuta ko a ka bulufeŋo dii moolu la le. Ka a futata ali la saatewo ma le? No, right now, a maŋ futa nte ma, because ntelu taa keta kunuŋ ne. Kunuŋ. Mansakundaa duŋ, ali maŋ ali kaŋo fayi i ma ka i hakiloo bulandi walantuma ka kuwo yitandi la, the situation at hand, wala kuwo miŋ ye a loŋ ko a be keriŋ saayiŋ tenteŋ, kori ali ye ali kaŋo futandi i ma ka ɲiŋ mantooroo ɲiŋ danta i ye? Ok, ŋa na MP kalamutandi le, i ye a loŋ a bota Sotukoobaa jaŋ ne. Jumaa le MP ti? Honorable Suwaibu Touré. Ok. Ŋa a kalamutandi le, puru a si mansakundaa kalamutandi. Yaa. A ka munta saayiŋ tenteŋ situationoo be ɲaadii, mennu ye a loŋ ko wolu la buŋolu tiɲaata, i ka i laa mintoo le, fo ka i laa i la buŋolu kono, a be tiɲaariŋ ɲaameŋ, fo ka i laa banta le, i ka i laa mintoo le? Tenteŋ i ka i laa banta le, aniŋ doolu ka taa komi baadiŋ doo la koridaa i ye taa stay jee. Bari samaa be keriŋ, i ka i laa banta, a be ke la koleyaa kuwo le ti. Baadiŋ moo sutuŋ be i la bakaasoolu niŋ i la feŋolu taa ka i samba koridaa doo kono, i tara woto fo janniŋ buŋ ɲiŋ be dada, because i tiɲaata le kende, kende, kende. Karamoo, wo maafeŋo la saayiŋ tenteŋ, janniŋ m be i bula la layinoo ɲiŋ to, kori moolu la domoroo maŋ tiɲaa, niŋ a tara nuŋ ko domoroo tiɲaata, baluwo be jee ɲaadii le saayiŋ tenteŋ? Baluwo le tiɲaata le de. Aduŋ samaa doo fele saayiŋ ne wo ka daamuta, wo mu koleyaa kuwo le ti m bulu baake le. Haa, baluwo le tiɲaata le kende kende de. Hani a tara nuŋ ko i ye a fo ali la MP ye, meŋ mu Suwaibu Touré ti, i be ka platformoo fele miŋ ye a loŋ ko ŋa chance dii i la, i be muŋ ne fo la mansakundaa ye meŋ be ɲiŋ kuwo, meŋ be dendiŋ ate ɲiŋ kuu siifaa la? M be muŋ fo la mansakundaa ye, wo le mu doroŋ i si maakoyiroo ke, tiɲaaroo keta melu ye. Aniŋ i si feeroo laa puru ka yiri kuntoo stop wuloo kono. Koso mu ntelu la koleyaa kuu baa le ti jaŋ. Niŋ forestoo be keriŋ, yiroo la foɲotoo ka semboo ka talaa le. Haa, so m be maakoyiroo ɲiniŋ na biriŋ mansakundaa bulu fata NGO le, puru moo melu ye a loŋ affecta fo i si maakoyiroo soto ɲaameŋ. Meŋ ye a loŋ ko a la dindiŋo banta ate ɲiŋ kuwo ɲiŋ kono, i la family ɲiŋ saayiŋ tenteŋ i be ɲaadii le, dindiŋo ɲiŋ baadee le baŋ, aniŋ sunoo be suwo kono jee ɲaadii le? Ŋa dindiŋo ɲiŋ baadeeta kunuŋ talaŋ 2. Salifana. Dindiŋo ɲiŋ fanaŋ doomaa bi jee, wo be critical condition la, a be lopitaanoo to. Lopitaani jumaa? Yaa, Bajakunda lopitaanoo. Bajakunda lopitaanoo to. Yaa. Alamaa a so a la jaati kendeyaa la, Taalaa Alamaa neema niŋ kafaroo ke la a ye. A baraka baake, n ka i la nomba dii i la foɲoo kono, inshallah. A baraka baake karamoo. All right, thank you. A baraka baake, m be a kumandi kaŋ saatewo meŋ to, wo le mu ate ɲiŋ Wuli ti, i ka daameŋ kumandi ate ɲiŋ Sotukoobaa la, ate ɲiŋ Wuli East, m be a kumandi kaŋ wo le to, anduŋ i la député mu meŋ ti wo le mu ate ɲiŋ Suwaibu Touré ti. Aradu juma luŋo ŋa a kata nuŋ ka a kumandi nuŋ layinoo to, but a maŋ possible. Bari m be a kata la baake puru ŋa a kumandi ka a ɲininkaa a be muŋ kata kuu le ke kaŋ ate ɲiŋ moolu ɲiŋ na kuwo to. Bari karamoo Suwaree, karamoo Jaabaa, a la nomba mu meŋ ti, wo le mu 2565112, 2565112, 2565112, wo le mu mu a la nomba ti, m be a kumandi kaŋ wo le to ate ɲiŋ wuli. Lamin, a ka munta fo samaa kumaasita, bari a ka munta wo maafaŋo la jee samaa ɲiŋ na naa ɲiŋ, a ka munta a baŋ taa, moo-moolu, a maŋ tara taa kuu ke fee baake. Bayiri faŋ a ka munta moo jamaalu bi jee miŋ ye a loŋ ko saayiŋ teŋ i la buŋolu kono be tiɲaa kaŋ ate ɲiŋ dulaa to baake. Kabakuyaata baake, samaa la start-o aniŋ saayiŋ teema, wo maafaŋo la problemoo ka finti jee baake, niŋ i naata foɲoo la aniŋ samaa, sanjiyo faŋo. A keta kuu ti miŋ ye a loŋ ko fo n si Ala tentu, Mansoo me siimaa aniŋ jaatakendeyaa dii moolu la, ka maabee ɲinaŋ samaa la. Bari ka duwaa doroŋ ka Alamaa samaa niŋ kayiroo naa la. Already a ye tiɲaaroo ke dulaa doolu to, bari Ala ndaaroo le mu, joŋo maŋ kuu noo jee. Bari m be duwaa la, moo meŋ ye a loŋ ko i ye problemoo soto walla i ye mantooroo soto jee, ka duwaa saabante furoo le, aniŋ meŋ ye a loŋ ko i ye problemoo soto, i la feŋolu tiɲaata, fo Ala si a joosa wo ɲiiɲandi. Bayiri faŋ itelu le factor lo, meŋ responsible da ka a je ko niŋ foɲoo wulita wo maafaŋo la a ka tiɲaaroo naa feŋ ɲaa. Be kono ko yiri boyoo meŋ ka wo dulaa to. Wo le ye a tinna wo ye n tiriŋ ka ɲininkaa, ka a fo a ye fo i be miira kaŋ ne pour ka yiri tutoolu ke i la saa, ka bii saatewo kono ka a je ko i la forestoo ɲiŋ i si a falindi. Bayiri i ka a fo i ye faŋ ko yiroo la dookuu foloo, a be kono wo fanaŋ be a la dookuu le kono, it serve as wind breakers. Niŋ i ye wo moyi doroŋ wo le mu foɲoo pour ka semboo ɲiŋ talaa. A be kummaa la baake pour i ye wo ke, kaatu niŋ i ye a koroosi santoolu to i ka yiroo boyi baake le. Anduŋ jamaa ye a tinna faŋ, meŋ ye a tinna faŋ i ka yiroo boyi baake, jamaa ka loo, a ka loo le ti, walla jamaa ka lansaŋolu dadaa, because i la haajoo le be yiroo baŋ, fo i si yiroolu boyi, anduŋ i ka mennu boyi faŋ a ka ke yirindiŋolu le ti. Miŋ ye a loŋ ko i be maccoo kaŋ, i be wara kaŋ, wolu le ka naa ke yiri baalu ti sooma. Niŋ i ye wolu kuntu doroŋ, yiroo te soto la sooma. Bari a be kummaa la baake niŋ i ye yiroo boyi, i naata yiri boo te baayi la, niŋ i ye doo boyi ka doo tutu, pour sooma kaŋ ɲiŋ kuu siifaa la, aniŋ kuu koteŋolu. Kaatu yiroo faŋo in general mu neemoo le ti. A be kummaa la baake pour forestry ye wo moolu engage, pour i si a loŋ yiroo la nafaa mu muŋ ne ti. Anduŋ niŋ a be jee a be muŋ ne kanda la jee niŋ a tara ɲiŋ masiiboo siifaalu naata. A ka munta ŋa interview ke aljamdu, niŋ keebaa doo ye kajaa soto, n si a lamoyi a ye miŋ ne fo soto ka a fo moolu ye. Jaŋ mu saatee jumaalu ti, aniŋ muŋ ne ye a tinna saŋ wo saŋ ali ka gamoo ke? Bismillahi rahmani rahim. Sallallahu ala sayyidina Muhammad wa sallim. N too mu Karalla ne ti, Karalla Dramé, aljamdu. Muŋ ne ye a tinna saŋ wo saŋ ali ka kafu ɲoo kaŋ ka Kuraani karaŋo aniŋ gamoo ke aljamdu? A daliiloo mu meŋ ti, wo le mu ɲiŋ ti, ka Kuraanoo karaŋ, ka duwaa saawante fureelu ye, taalaalu ye, ka duwaa jamaanoo fanaŋ na kayiroo la. N daa ko niŋ daliili be a la, wo le mu daliiloo, ka duwaa taalaa fureelu ye, aniŋ ka duwaa jamaanoo bee la kayiroo la. Jamaa jamaa niŋ gamoo be keriŋ, ka a je ko moo jamaalu bi jee miŋ ye a loŋ ko i ka bo naŋ banta le, i ka naa naŋ, i ka make sure that ɲiŋ gamoo ɲiŋ a kana i daŋ. Muŋ ne ye aljamdu niŋ saatee wo doolu walantuma muŋ ne ye a ke a faramansandi baake niŋ i naata naŋ diinoo la fannaa la? I ye a loŋ jaŋ, alhamdulillah, jaŋ mu diina saatee le ti kabiriŋ jamaani jaŋ na. Yoo, a munta ko wo horomoo niŋ wo buuɲaa, wo le be jaŋ. Wo le mu saatee loolaalu. Alkuraanoo le mu diinoo, Islaam diinoo ka wo balundi, aniŋ ka a janjandi. Wo le mu i la dookuwo ti. Yoo, jaamoo ɲiŋ fanaŋ, comme jaameŋ foloo le mu ɲiŋ bankoo kaŋ, Gambia bankoo faŋo bee kaŋ, wo tumoo i ka jaameŋolu mennu konti jaŋ. Niŋ i ye kiliŋ konti jee, i si taa doo fo jana, banku doo to jana. Badibu wo Kombo, ɲiŋ jaameŋo be wolu le kono, jaameŋ meeriŋ baa le mu. Yoo, aduŋ moo kendi jamaa le fanaŋ tambita niŋ jee la. Moo jamaa le fanaŋ na haajoolu jaarata jee. Wo kamma la a keta dulaa malondiŋ baa ti duniyaa bee kono, hani a maŋ ke ɲiŋ kamoo dammaa ti faŋ. Jumaa wo jumaa le moolu ka naa jaŋ duwaa ɲinoo la. Horomoo dinkiraa le mu. Aduŋ a maŋ ke comme kuu kote le be jee. Alkuraanoo horomoo niŋ a barakoo dammaa le mu de. A ka munta niŋ gamoo be keriŋ ka moo jamaalu je niŋ kandiyoolu ka naa, kodoolu. Niŋ gamoo bota a la fo moolu ka naa naŋ meŋ ye a loŋ ko i ka i faŋ yitandi ali la ka a fo ali ye ko, ŋa ɲiŋ feŋ kaari niŋ feŋ kaari duwaa jaŋ bari a keta le. Wo kay. Hani a maŋ ke kamoo faŋo ti faŋ. Jumaa wo jumaa le mu, jumaa wo jumaa. Duwaa ɲinilaalu ka naa duwaa ɲinoo la. Aduŋ i si moo fanaŋ je, a ye naa ka a fo comme Mandinkoolu ka a meŋ duwaa seyindoo. Sa fo n naata duwaa seyindoo la. Ŋa ɲiŋ haajoo duwaa jaŋ ne, Ala ye haajoo ɲiŋ, Ala ye a jaara. N naata wo duwaa le seyindi. Wo maŋ ke hani ka a fo saŋ niŋ saŋ kuu ti de. Wo mu jumaa niŋ jumaa kuu le ti faŋ. Jumaa wo jumaa le mu i ka wo moolu je jaŋ. Jumaa wo jumaa, baawo jumaa le mu ntolu le ka tara jaameŋo to. Jumaa wo jumaa le mu i ka wo je, Ala faŋo le ye wo ke jaŋ. Ala le ye wo duwaa jaaboo ke. Baawo, comme ŋa a fo i ye ɲaameŋ. Alifaalu ye ɲiŋ duwaa le ko moo wo moo la duwaa jaaboo te jaŋ, ite, Ala te i futandi noo la jaŋ. Hani a sotoo be i la, a noo be i la, bari bituŋ i buka naa noo. Parce que jaŋ faŋo moolu be jaŋ ne minnu ye a loŋ ko i ka hami duwaa le, i buka a ke noo. Haa. I be muŋ ne yaamari fo la moolu ye miŋ ye a loŋ ko wolu le ka i lamoyi King FM radio la 94.7, Gambia jaŋ aniŋ Gambia bantala, i be muŋ yaamari le fo la i ye, bayiri ite mu alifaa le ti ɲiŋ saatewo kono? Nte kay n ka a la rajo buŋ lamoyi aniŋ rajo buŋ koteŋolu. Bawo kami kuwo le be keriŋ. Ba fo n si yaamariloo fanaŋ ke. Bawo a bee mu ate kuu kiliŋo le ti doroŋ. Nte be bankoo moolu daani la. Bankoo moolu yaamari. N bee si ke kaŋ kiliŋ ti, ŋa n sabari ɲoo ye. I be a je la ko wo le be bankoo samba la ɲaato. I be a je la ko wo le be bankoo samba la ɲaato. A ye a baraka baake ka meŋ kumandi Ustaz Karalan Drammeh la. Waatoo meŋ to a ka diyaamu Ibrahima Jarra, Lamin Sanyang, even though my phone was off, Lamin was in position ka a la telephone dii n na pour ŋa record. Lamin, i ye a moyi a be nuŋ meŋ fo kaŋ, i be nuŋ, you were, i mu eye witness le ti kabiriŋ be nuŋ ɲiŋ interview ɲiŋ ke kaŋ. Kamuta ate mu moo le ti miŋ ye a loŋ ko keebaa le mu a ti wo saatewo kono, a ye waatoo taa ka diyaamu moolu ye, ka a fo a ye a baraka baake. A kummaayaata baake pour alifaa siifaa, niŋ i taata saatewo kono pour i ye kisikisiroo ke, pour i niŋ a ye diyaamu, a ye feŋ fo i ye meŋ ye a loŋ ko a si ite nafaa, a si moo koteŋolu nafaa meŋ ye a loŋ ko i ka taa jee, daliloo meŋ na i ka taa jee, aniŋ saatewo faŋo meŋ be i ye a loŋ ko n taata jee, a la nafaa mu muŋ ne ti, walla duwaa ɲiniŋo nafaa mu muŋ ne ti. I ye a moyi la kuu jamaa fo jee meŋ ye a loŋ ko moo doolu bi jee faŋ, wolu niŋ i taata jee i la duwaalu ka buta le, fo i ka muru naŋ faŋ, ka naa duwaa saayindoo ke. Wo keta kuu ti meŋ ye a loŋ ko a kummaayaata baake, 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 wo ye gammoo ɲiŋ kummaandi baake. I fanaŋ ye duwaa ɲiniŋ jee. Biti luŋo walantuma dimaasoo a ye interview doo ke ate ɲiŋ karammoo to, miŋ ye a loŋ ko a be daameŋ faŋ wo le ate ɲiŋ Kerewan Arabic School ɲiŋ to, aniŋ moo doolu ye kacaa soto ate ɲiŋ dulaa ɲiŋ to. N si ɲiŋ audio ɲiŋ dii ali la janniŋ Lamin be a la kibaari foloo ɲiŋ dundi la. Ok, King FM radio, m be kontoŋ na Keba Kamara, saatewo moolu ye, ite le mu jumaa ti, aniŋ ite le mu sukuuloo to, aniŋ muŋ ne ye karammoo dinaŋo sii sukuuloo to, muŋ ne ye ɲiŋ programme saabu bi? Nte le mu Alhaji Ceesay, m be kontoŋ na, i ye i la haajoo bula jee, miŋ keta Keba Kamara ti. Niŋ i ye a loŋ juuna le, n ka i la kibaaroo le moyi baake. Alhamdulillah, niŋ i ye a je, i naata n na karammoo to, i ye i la haajoolu bula, i ye i la suula kuwolu bee bula, ka naa maabii moolu la programme ɲiŋ to. N kontaani baata i la wo naa tunaa ɲiŋ kamma. Ɲiŋ karammoo to, alhamdulillah, masha Allah, miŋ sii jaŋ, niŋ baadiŋ taaliboolu bee, wo le mu ka feŋ loŋ miŋ ye a loŋ ko i la diinoo la kuwo to. Ka diinoo ate mu feŋ ne ti, misilimoo, niŋ i ye a je i naata jaŋ duniyaa, feŋ ne sii duniyaa. I maŋ naa jaŋ duniyaa feŋ na, ka tu yaayaayiŋ la, aniŋ ka tara haajintayaa la, diinoo wo le sii jaŋ duniyaa. Bari niŋ moo wo moo ye a faŋ bondi ka naa diinoo karaŋ, ka a karaŋ karamoo baa le bulu, miŋ keta n na ustaadoolu ti, ka naa diinoo karaŋ, wo le mu niŋ baadiŋ taaliboolu bee sii jaŋ, ka n na Ala loŋ pour siniŋ saama n si tuma si alkiyaama loo. Inshallah. So, bii le keta graduation o? Bii le keta graduation o ti, n kontaani baata, n kontaani baata. Tuma la miŋ na ɲiŋ karammoo a la loo niŋ saayiŋ teema, kabiriŋ 1985 karammoo ɲiŋ be looriŋ, karammoo ɲiŋ maŋ ke, a maŋ futa noo ɲiŋ dufaa to, ɲiŋ palaasoo to miŋ keta grade 12 ti, fo ɲinaŋ saŋo a naata futa jee, n karammoo baalu la katoo ɲiŋ kamma, aniŋ ka londoo janjandi Kerewan bankoo kaŋ, aniŋ ka deemaaroo ɲini moolu bulu taariŋ, pour que Kerewan niŋ bankoo, niŋ Kerewan saatee ɲiŋ, ka diinoo ɲiŋ faasaa jee baake. Tuma la miŋ na n karammoo maalu be mammaŋ kaŋ, ka n be buloolu ɲini na dulaalu bee to pour ye n maakoyi buloolu la pour saŋ na diinoo ɲiŋ faasaa na Kerewan bankoo kaŋ. Bii moo jelu le be graduate kaŋ? Bii miŋ be graduate, wo le ntolu la fasuloo kono, ntolu la classoo kono, moo 15 bee be graduate kaŋ, inshallah. I ye muŋ ne soto miŋ fo la i la fellow students, kaatu ŋa moolu je le minnu ye a loŋ ko wolu ka English dammaa le karaŋ, bari alitolu ye a choose ka taa Arabic. I be muŋ ne fo la wolu ye, i be muŋ yaamari la dii? N baadiŋ taaliboolu, komi n na ustaasoolu ka a fo n na ɲaamiŋ, miŋ keta n na mudiiroo ti, aniŋ a la karamoo, a la alifaa baalu. I ye ɲiŋ ne fo moolu ye ko, hadamadiŋo niŋ i futata grade 12, wo mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko ka karaŋo la boŋ suŋo le yitandi i la, bari wo maŋ a tinna ko i te maarii londoo soto. Bari komi ntolu ka niŋ buŋo lemu, fondement lemu, saayiŋ i ye buŋo taa le, concrete ko la moolu le, i ko saayiŋ, miŋ tuta ntolu ye saayiŋ, ntolu ɲanta taa la le, n na buŋo ɲiŋ taa n na a wulindi. N na baadiŋ taaliboolu, n na wo le fo, hani saayiŋ waatoo be jee, ntolu mu fondinkewolu le ti, aniŋ ntolu mu dindiŋolu le ti, jamaa baa baŋ kono m maŋ futuu foloo. N ka ɲiŋ ne kacaa waatoo be ntolu le jee. Kaatu n na karamoolu le jee, wolu loota ɲaato i ye n karandi, fo ntolu fanaŋ te ke noo la siniŋ saama m fanaŋ ye loo ɲaato, niŋ itolu fanaŋ te jee ne loo dulaa sii. Hani saayiŋ m maŋ daha, n niŋ karamoolu be ɲoo kono le. Ɲiŋ diyaata ntolu ye, ɲiŋ mu n na kontaani kuwo ti, n na tuufee jaŋ fo janniŋ Ala be a la duniyaa taa la, bari n te a noo la, kaatu karaŋo faŋo la bundaa be wo le ɲaama. A baraka baake. A baraka baake, Keba Kamara, wo le be diyaamu kaŋ kabiriŋ i ye a invite naŋ ate ɲiŋ graduation doo to, miŋ ye a loŋ ko wo le Kerewan Arabic School la graduation to, aniŋ karamto dindiŋo doo be diyaamu kaŋ jaŋ, aniŋ karammuŋo fanaŋ na alifaalu diyaamuta. Bari saama inshallah, niŋ n naata naŋ, n be wo dii la ali la ate ɲiŋ kibaaroo to. Janniŋ n bi taa Kankuran sutuŋo la, n si Lamin bula aniŋ ɲiŋ kibaaroo ye taa. Lamin, go ahead. Point Newspaper ye a safee la Arfan MS Kamara, a ko Jammeh rape victim blame institutional failure to investigate cases. Niŋ i ye wo moyi doroŋ, wo le mu a ko moo doo meŋ ye a loŋ ko ate diyaamuta koomanto ko former President Yahya Jammeh wo le ɲapita a kaŋ, a ye a forcé laaɲooyaa, i ko wo le diyaamuta de. A ko meŋ ye a tinna faŋ ate maŋ naa ka finti ka diyaamu. A ko Gambia la institution wo le mu n na marali bundaalu, a be ɲaameŋ de a maŋ tara taa kuu kaŋ puru ka kisikisiroo ke. A ye a fo kibaaroolu to. I ko a be diyaamu la kibaari taalaa le, i ka a fo Mrs Fatou Toufah Jallow. Ate mu moo ti meŋ ye a loŋ ko koomanto faŋ, ate le President Jammeh tuumi. A ko keta moo ti meŋ ye a loŋ ko a ɲapita a kaŋ, a laaɲooyaa forcé wo kaŋ. Wo le diyaamuta kibaari taalaa le saayiŋ teŋ, a ye a fo kibaaroolu to. A ko waatoo Gambia be ɲaameŋ silandaa aniŋ dulaa, na institution walla na police kundaalu niŋ dulaa koteŋolu. Wolu mu dulaa le ti meŋ ye a loŋ ko i buka moo encourage de puru i ye naa i ye diyaamu story le, i ye kuwolu fo meŋ ye a loŋ ko wo le keta i la. Wo le ye a tinna faŋ ate maŋ finti biriŋ nuŋ ka naa kuu fo meŋ ye a loŋ ko wo le laata a kaŋ, anduŋ former president le ye a laa a kaŋ, Fatou ye a fo kibaari taalaa le. I ko ɲiŋ sanji 23 dindiŋo walla sunkutindiŋo meŋ ye a loŋ ko a diyaamuta ɲiŋ Friday meŋ tambita walla ɲiŋ arajumoo meŋ tambita, a ye press conference kumandi aniŋ journalistolu walla kibaari taalaalu diyaamuta, a keta daameŋ faŋ wo le mu local hotel meŋ ye a loŋ ko a be Kotu. A be diyaamu la jee, a ko ɲiŋ keta kuu ti meŋ ye a loŋ ko a koleyaata a kaŋ baake, baake, baake. Anduŋ meŋ ye a tinna faŋ a maŋ finti ka diyaamu, wo mu kuu le ti meŋ ye a loŋ ko n na police bundaalu aniŋ kuu koteŋolu mennu be jaŋ, i maŋ encourage walla i buka lafi walla i buka moolu sukusuku puru ka finti ka kuwolu fo i la meŋ ye a loŋ ko ate keta sexual related violence le. Wo mu kuwolu ti meŋ ye a loŋ ko niŋ i ye i forcé ka i laaɲooyaa aniŋ kuu koteŋolu, a ko a koleyaata a kaŋ baake. Kaatu environment o walla n na kuwolu be nuŋ ɲaameŋ Gambia jaŋ, silandaa warata baake, wo le ye a tinna ate maŋ finti naŋ ka diyaamu. I ko Fatou ye a fo kibaari taalaa le. A be diyaamu la, a kontineta ka a yitandi ko a ko ɲiŋ mu kuu ti meŋ ye a loŋ ko a koleyaata a kaŋ baake. Bari koomanto ate keta moo ti meŋ ye a loŋ ko a diyaamuta international press, wo le mu kibaari janjalaŋ bundaalu mennu be Gambia aniŋ Gambia banta la. Anduŋ a ye headline o faŋo make le. Anduŋ a ye meŋ faŋo fo faŋ, a ko former President Yahya Jammeh wo le ɲapita ate kaŋ koomanto State House, anduŋ a ye a laaɲooyaa ɲiŋ forcé o kaŋ. Fatou ye a fo kibaaroolu to. Bari biriŋ a be diyaamu la saayiŋ teŋ plainly ka finti moolu bee kaŋ puru ka i la kuwo fo a la meŋ laata a kaŋ. Fatou ye ɲiŋ fo de, a ko Gambia la dictator, a ko former dictator meŋ keta Yahya Jammeh ti. A ko saayiŋ ne mu waatoo ti puru ate fanaŋ si finti ka kuwolu fo a ye meŋ ye a loŋ ko ate ye wolu le ke, anduŋ a ye kuu jamaa le ke puru Gambia bee si a loŋ aniŋ Gambia banta le. Ko n si a loŋ muŋ leader siifaa walla muŋ ɲaatonka siifaa le be ntelu bulu Gambia jaŋ wo waatoo la, a ye a fo kibaaroo to. A ko police station o la aniŋ dulaa koteŋo mu dulaa le ti meŋ ye a loŋ ko niŋ i taata jee faŋ, a ko a bee be looriŋ looɲaa kiliŋo le kaŋ. A ko i ka duŋ ne doroŋ, i ye moolu je walla i ye polisoolu je siiriŋ, anduŋ i ɲaa ka tara tilendiŋ siloolu la. A ko a koleyaata nuŋ baake, a ka koleyaa nuŋ baake puru moolu ye finti ka taa ka kuma saata jee meŋ ye a loŋ ko wo le keta i la. Fatou ye ɲiŋ fo dulaa kibaari taalaa le. A kontineta ka a yitandi ko a ko moo doolu meŋ ye a loŋ ko wolu le fanaŋ ye problemoo soto walla wolu le ɲiŋ wo mansakundaa meŋ tambita kuu le keta i kaŋ meŋ ye a loŋ ko a maŋ ɲiiɲaa aniŋ bankoo mara kitaaboo maŋ taa. A ko a be wolu fanaŋ bee kumandi la i ye finti i ye a saata puru moolu si a loŋ tooɲaa tooɲaa ɲiŋ le mu kuwolu ti walla ɲiŋ ɲaatonka siifaa le be ntelu bulu. A fanaŋ be diyaamu la jee, i ka a fo a ye Reed Brody, ate keta International Council Human Rights Watch, ate keta moo ti meŋ ye a loŋ ko lawyer le mu a ti, ate le ka moolu la hadamayaa ɲantoolu juubee Gambia aniŋ duniyaa kono. Ate ko de, Yahya Jammeh keta moo ti meŋ ye a loŋ ko a ye Gambia musoolu toora baake, anduŋ a ye a faŋ ke ko Gambia musoolu mu ate le taa ti, anduŋ musoolu maŋ ke a taa ti, a ye a fo kibaaroolu to. A ko woto, ɲiŋ mu keta kuu ti meŋ ye a loŋ ko a be ke la kuu koleŋ baa le ti, anduŋ Yahya Jammeh fele a ye kuu ke jaŋ meŋ ye a loŋ ko a ye luwaa tiɲaa baake le. I ka a fo meŋ serious crime, wo keta kuu ti meŋ ye a loŋ ko ma, ko Yahya Jammeh maŋ ɲaŋ na escape la, a ɲanta doŋ na a la juloo la le, a ye a fo kibaaroolu to. Kibaaroolu kontineta ka a yitandi ko Yahya Jammeh de, ate keta moo ti meŋ ye a loŋ ko a ye Gambia mara sanji 22, bari i ye a tookuyaa kuu jamaa le la. A be wolu kono, a ɲapita musoolu kaŋ, ka moolu la mara kitaaboo tiɲaa aniŋ kuu koteŋ jamaa meŋ ye a loŋ ko a ka wo le ke jaŋ Gambia kaŋ aniŋ Gambia banta la, i ye a fo kibaaroolu. Ali so miniti 2 kaŋ ko a sutuŋo Mubarak ti aniŋ Bolonkono Real Estate, wolu le soomandaa kibaaroo ɲiŋ dépense, ntelu mu ɲontaŋolu le ti, ɲaata naata ɲiŋ koridaa waafoo la fannaa la. Janniŋ m be Lamin bula la aniŋ kibaaroo ɲiŋ ye tantaŋ doroŋ, n si ɲiŋ kankuraaroo ɲiŋ dundi. Est-ce que moolu le ti miŋ ye a loŋ ko saayiŋ teŋ i ko i ka ate ɲiŋ tubaaɲoo muŋ ko, i ka wo le naafee naŋ ate ɲiŋ Gambia bankoo ɲiŋ kaŋ, daamiŋ ye a loŋ ko fo i ka a naafee naŋ meŋ na jee, wo le yiroo kodoo 12000 ti. Bari niŋ i lafita ate ɲiŋ container la puru ka a soto meŋ be a dendiŋ ate ɲiŋ tubaaɲoo muŋ ko la kuwo ɲiŋ na doroŋ, i si half joonoo, walla i si 6000 joonoo ate ɲiŋ yiroo kodoo la to, niŋ i ye container ɲiŋ naafee naŋ doroŋ, i si wo labaŋ. Niŋ i lafita ka kuma koyi soto ate ɲiŋ kuwo ɲiŋ to, i si ɲiŋ namba kumandi, meŋ mu 768-0014, 768-0014. Niŋ i ye wo kumandi doroŋ i be kuma koyoo soto la ate kuwo, ate ɲiŋ Bala Diko aniŋ a dooɲoo ɲiŋ. I ko i ka meŋ naa fee naŋ bankoo ɲiŋ kaŋ, wo lemu tubaaɲoo munkoo ti. Niŋ i interesta, i si kodoo tewo talantee moo je, niŋ kontina futata i la, i si a bee labaŋ. Wala tuma i si ɲiŋ nambal meŋ ŋa meŋ fo ali ye, puru ali si wolu kumandi niŋ i lafita ka kuma koyi soto a kuwo ɲiŋ to. Hani bii Lamin be kibaari kiliŋ meŋ karaŋ kaŋ, ate ɲiŋ kibaari kiliŋo, miŋ ye a loŋ ko a be ate ɲiŋ kayitoo meŋ ɲiŋ bala, wo lemu Standard newspaper ti. A ko Solo Sandeng's daughter escape Jammeh's rape trap. A be a safee kaŋ waatoo meŋ na Mafuji Ceesay, a ko meŋ ye a loŋ ko faŋ denkililaa le, aniŋ a darajata baake ka meŋ kumandi ate ɲiŋ Fatoumata Sandeng na. A ko wo le fanaŋ ye a yitandi faŋ ko ate mu moo le ti miŋ ye a loŋ ko ate kanata faŋ ate ɲiŋ former president Yahya Jammeh faŋo a la boyinkaŋ trap wala tuma feeroo a ye meŋ landi a ye ate ɲiŋ kanilaa saatewo kono. Tendenda ka a yitandi waatoo meŋ de ko ɲiŋ miŋ ye a loŋ ko faŋ a ka denkiloo laa nuŋ, anduŋ a kaŋo diyaata baake, moo jamaa ka lafi a la denkiloo ɲiŋ na ate ɲiŋ kafoo kono, i ka meŋ kumandi ate ɲiŋ Humanity Stars la. I ko wo le keta moo ti miŋ ye a loŋ ko faŋ ate diŋo mu meŋ, ate faamaa mu meŋ faŋo ti, wo le ate ɲiŋ Solo Sandeng ti, miŋ ye a loŋ ko moo faramansandimmaa le mu a ti niŋ i naata ka democracy sabatindi. Hani bii tendenda ka a yitandi waatoo meŋ de, ko a be a fo kaŋ ate ɲiŋ press conference to waatoo meŋ na, miŋ ye a loŋ ko faŋ meŋ tambita kuwo ɲiŋ ɲaato, wo lemu Trial International ti, miŋ ye a loŋ ko faŋ i ko wolu ye a yitandi le ko faŋ ate ɲiŋ Yahya Jammeh, a mu moo le ti miŋ ye a loŋ ko faŋ a ka musoolu, a ka wolu mara le komeŋ ate fansuŋ feŋo. Kibaaroo ɲiŋ tendenda ka a yitandi waatoo meŋ na, i ko Fatoumata Sandeng be a fo kaŋ waatoo meŋ na, a ko faŋ Yahya Jammeh mu moo le ti miŋ ye a loŋ ko faŋ a ka ate ɲiŋ musoolu taa le. Niŋ n ko Yahya Jammeh doroŋ, m be ate ɲiŋ former president Yahya Jammeh la, a ko mu moo le ti miŋ ye a loŋ ko faŋ ate ɲiŋ protocol, niŋ i ye wo moyi doroŋ a ka musu jamaa le taa ka wolu tomboŋ ka i ke protocol ti, puru ka a je faŋ ko i la duty, niŋ i ye wo moyi doroŋ i la dookuwo ɲiŋ faŋ, a si ke feŋ ti miŋ ye a loŋ ko faŋ a ka a taamandi niŋ ɲaa la, ɲaa miŋ ye a loŋ ko a buka i taa wo dookuwo ɲaa, niŋ i ye wo moyi doroŋ, wo lemu ka a je faŋ ko musoolu ɲiŋ taa ka a faŋ munafa wolu la. Hani bii kibaaroo ɲiŋ tendenda ka a yitandi waatoo meŋ na, ko a be a fo kaŋ waatoo meŋ na, a ko faŋ ate mu moo le ti miŋ ye a loŋ ko faŋ a la personal experience, niŋ i ye wo moyi doroŋ, kuwo miŋ ye a loŋ ko wo le laata ate faŋ kundiŋo kaŋ, ko a be a fo kaŋ waatoo meŋ na, a ko faŋ ate keta feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko faŋ, ate keta feŋ ti miŋ ye a loŋ ko a kanata ate ɲiŋ feeroo ɲiŋ ma, miŋ ye a loŋ ko faŋ a naata naŋ, kabiriŋ ate ɲiŋ former president Yahya Jammeh, a keta moo ti miŋ ye a loŋ ko wo la guardsolu, niŋ i ye wo moyi doroŋ, mennu ye a loŋ ko wolu le ka a kanta, wolu naata naŋ ka a kamma ka a bondi ate ɲiŋ dulaa ɲiŋ to, meŋ mu ate ɲiŋ Westfield Jacaranda ti. Kibaaroo ɲiŋ tendenda ka a yitandi waatoo meŋ na, a ko moo doo bi jee i ka meŋ kumandi ate ɲiŋ Jim Jammeh la, miŋ ye a loŋ ko faŋ a ko mu musoo le ti, aniŋ kee doo bi jee miŋ ye a loŋ ko a ko menta baake, niŋ i ye wo moyi doroŋ wo le ye baloo soto baake, anduŋ a mu moo le ti miŋ ye a loŋ ko faŋ kewoo le mu a ti. A ko faŋ wo ye a yitandi, ka a fo faŋ ko ate ɲiŋ former president Yahya Jammeh, wo mu moo le ti miŋ ye a loŋ ko a lafita ka ate ɲiŋ Fatoumata Sandeng je le. A ko faŋ kabiriŋ a ye a faamaa kumandi, miŋ ye a loŋ ko wo le mu ate ɲiŋ Solo Sandeng ti, ka ɲiŋ kuwo ɲiŋ dantee, ka a fo a ye nte mu moo le ti miŋ ye a loŋ ko saayiŋ tenteŋ, m bi taa kaŋ ate ɲiŋ kanilaa saatewo le kono, anduŋ kuu wo kuu meŋ keta n na doroŋ, ali si a loŋ ko m bi taa kaŋ nuŋ ate ɲiŋ kanilaa le. A tendenta ka a yitandi waatoo meŋ na, a ko a faamaa mu moo le ti miŋ ye a loŋ ko faŋ, a ka kuwo ɲiŋ object le, wala a faamaa mu moo le ti miŋ ye a loŋ ko ɲiŋ kuwo ɲiŋ a buka soŋ a la, puru ka a je faŋ ko ate ɲiŋ Yahya Jammeh la invitation, wala tuma niŋ Yahya Jammeh ye a kumandi, puru ka taa i danka a ma. Bari a ko faŋ Yahya Jammeh mu moo le ti miŋ ye a loŋ ko waati wo waati doroŋ a ye programoo soto, ate ɲiŋ kanilaa, wala tuma State House, a ka itelu invite jee, wala tuma i la band ɲiŋ meŋ mu Humanity Stars ti, a ka i invite ate ɲiŋ dulaa ɲiŋ to le. Hani bii a tendenta ka a yitandi waatoo meŋ na, a ko kabiriŋ a futata ate ɲiŋ kanilaa saatewo kono, a keta moo le ti miŋ ye a loŋ ko i ye a escort, wala tuma i ye a samba noo, i ye a samba buŋo doo kono, daa miŋ ye a loŋ ko faŋ i naata a dii ate ɲiŋ White Cross la, niŋ i ye wo moyi doroŋ wo le naata ɲiŋ dendika koyitiyolu ti. Hani bii a tendenta ka a yitandi waatoo meŋ na, a ko faŋ ate mu moo le ti miŋ ye a loŋ ko a ye a yitandi faŋ ate ɲiŋ Jim la, ka a fo a ye faŋ ko feŋ ne keta saayiŋ saayiŋ teŋ, nte mu moo le ti miŋ ye a loŋ ko n ɲanta ka muru le. Bari a ko ɲiŋ musoo ɲiŋ insista, wala tuma a balanta faŋ ka a fo a ye i mu moo le ti miŋ ye a loŋ ko i ɲanta ka Jammeh batu le, wala tuma i ɲanta ka Jammeh je le, anduŋ niŋ Jammeh ye ɲoo je doroŋ i si naa taa. Hani bii i ko Fatoumata Sandeng tendenta ka a yitandi waatoo meŋ na, a ko faŋ kabiriŋ a ye wo kuwo ɲiŋ faŋo je, Jammeh faŋo keta moo ti miŋ ye a loŋ ko faŋ a ka munta a naata naa kodoo doo arrange, Yahya Jammeh mu moo le ti miŋ ye a loŋ ko a naata naa kodoo doo arrange, niŋ i ye wo moyi doroŋ a ye kodoo doo kafu ɲoo ma ka a fo i ye faŋ ko i ye a dii a la, a ko wo le faŋ keta ate la kayiroo ti, bayiri faŋ a naata kana ate ɲiŋ Yahya Jammeh la ɲiŋ ɲapinkaŋo ɲiŋ ne, i ka meŋ kumandi ate ɲiŋ rape la. Hani bii a tendenta ka a yitandi waatoo meŋ na, i ko kibaari talaa ɲiŋ ye a yitandi, a ko ate ɲiŋ Fatou Toufah Jallow, miŋ ye a loŋ ko faŋ wo le keta moo ti miŋ ye a loŋ ko wo le foloo ye a kumaasi ka Yahya Jammeh tuumi, ko a mu moo le ti miŋ ye a loŋ ko faŋ a lafita ka ate laa yoo ɲaa le, wala tuma a boyita a kaŋ ne faŋ a ye a yitandi. Hani bii a tendenta ka a yitandi waatoo meŋ na, i ko faŋ ɲiŋ keta feŋ ti miŋ ye a loŋ ko faŋ a naata naa kuwolu bee yitandi, wala tuma a naata naa jamfaa kuwo ɲiŋ kono. Muŋ ne faŋo ye a tinna ate ɲiŋ kumoo ɲiŋ fo, ka a fo faŋ ko ate ɲiŋ former president Yahya Jammeh, wo boyita ate kaŋ ne, tubaaboolu ka meŋ kumandi ate ɲiŋ rape la. Kibaaroo ɲiŋ tendenta ka a yitandi waatoo meŋ na, i ko ate ɲiŋ press conference ɲiŋ, mennu faŋo ye a kumandi, wo le faŋo keta ate ɲiŋ human rights groups ti, miŋ ye a loŋ ko faŋ wolu be kuwolu kafu kaŋ ɲoo la, ka a je faŋ ko ate ɲiŋ former president Yahya Jammeh, ka a naa fee naŋ ate ɲiŋ tiliŋo ɲaatiliŋo, ka a je faŋ ko ate ɲiŋ seedoolu, tubaaboolu ka meŋ kumandi ate ɲiŋ evidence la, ka wolu naa fee naŋ ka i bondi ate ɲiŋ victims bulu, mennu ye a loŋ ko wolu le ye mantooroo soto ate ɲiŋ Yahya Jammeh la maraloo ɲiŋ kono, a fintita ate ɲiŋ kibaari kayitoo ɲiŋ bala. Lamin, a ka munta kabiriŋ ate ɲiŋ sunkutundiŋo ɲiŋ a ye diyaamu taa doroŋ, a ka munta a be fiddi kaŋ, wala tuma a ye koyi dii moo jamaa la puru i naa naŋ i be diyaamu kaŋ ate ɲiŋ Yahya Jammeh la kuwo la. A ka munta saayiŋ tenteŋ ate ɲiŋ rape case, a be ke la kaŋ feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko a semboo be wara kaŋ baake. Niŋ i ye a moyi kibaaroolu to, Fatoumata Sandeng fanaŋ be a fo kaŋ ne ko a mu moo le ti miŋ ye a loŋ ko a kanata nuŋ ate ɲiŋ former president Yahya Jammeh la feeroo la kabiriŋ a lafita ka boyi a kaŋ. Anduŋ a maŋ ke ate dammaa ti, bari moo doolu bi jee miŋ ye a loŋ ko faŋ, wolu mu moo faramansandiŋolu le ti, anduŋ i be fanaŋ too fo kaŋ ate ɲiŋ kuwo ɲiŋ kono le. Kuyaata baake, n ko a kabakuyaata baake, kuwolu meŋ ye a loŋ ko n ka i moyi about the former president Jammeh, wolu mu kuu le ti meŋ ye a loŋ ko a niitooroo warata baake, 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 puru na alifaa meŋ be ko ate, moo ye a tuumi wo la, wolu mu kuu le ti meŋ ye a loŋ ko niŋ a tara ɲinnu mu sabatita, ɲinnu mu kuu le ti meŋ ye a loŋ ko Jammeh should not go on without punishing. A maŋ ɲaŋ na escape la bankoo mara kitaaboo la. Fo luwaa ɲanta a busa la le ko a ɲanta ke la ɲaameŋ. Kaatu ɲinnu a niikuyaa warata baake, ɲinnu mu dindiŋolu le ti meŋ ye a loŋ ko i la future waatoo de a so naive. I ye a je le ko ɲiŋ na side meŋ mu 23 year old niŋ feŋ ne. Wo mu kuu ti meŋ ye a loŋ ko biriŋ ɲiŋ be ke la a la waatoo a maŋ sanji 13 faŋo sii. Niŋ i ye a tara ɲiŋ sotota, because as we speak now, ntelu be a je la ko allegation le mu, a maŋ ascertain foloo. Bari niŋ i ye a tara ɲiŋ sotota, ɲiŋ mu kuu le ti meŋ ye a loŋ ko a kaabakuyaata baake. Anduŋ Yaya Jammeh maŋ ɲaŋ na escape la, a maŋ i doŋ a la juloo la. A kampu, wo ate ɲiŋ sunkutoo ɲiŋ na karoo la, meŋ ye ate faŋo sababu fo a niŋ Jammeh faŋo ye ɲoo loŋ, wo le mu ate ɲiŋ beauty pageant, niŋ i ye wo moyi, wo le mu ate ɲiŋ musu ɲiimaa tomboŋo i ka meŋ ke. I think these are things meŋ ye a loŋ ko, a kampu i maŋ ɲaŋ ka repeat ɲiŋ New Gambia kono, ɲanta ka ɲina wo kuu siifaalu la le. Second to mansa ka ate ɲiŋ kuu siifaalu tomboŋ ka wo le organize musu ɲiimaa tomboŋolu niŋ wo siifaalu. A kampu wolu maŋ kummaa baake. Wolu maŋ kummaayaa, i ye a loŋ bari waatoo, that was the order of the day, wolu le be ke kaŋ nuŋ jaŋ. Moo te bala noo la a la, kaatu i maŋ sembe soto ka stop waatoo by then. So, bari ɲiŋ mu kuu le ti meŋ ye a loŋ ko moo bee ɲanta karaŋ na a la sokoti presidency, meŋ ko bankoo la president aniŋ a la bundaalu. Wolu ɲanta ke la kuu ti meŋ ye a loŋ ko ɲanta karaŋ na Yaya Jammeh la baake baake. Kuu jamaa le keta jaŋ meŋ ye a loŋ ko a ye bankoo mara kitaaboo tiɲaa le. Anduŋ Gambianoolu maŋ kaŋ soto nuŋ, walla i maŋ sembe soto ka a stop. Kaatu a ye everything control le. Bari saayiŋ niŋ a tara falindiroo keta, we mean change and that change ɲanta ka a je in practice. Lamin, i si Yakuba Touré la kibaaroo dii. Kibaaroolu fintita Point Newspaper ye a safee ko no constitutional immunity for Yankuba Touray, Supreme Court lawyer declare. Niŋ i ye wo moyi doroŋ, i ko Yankuba Touray ye a faŋ a ka mara, a ka a faŋ sansaŋ meŋ na, ka a fo luwaa ye ate sansaŋ TRRC, i ko ye a faŋ wo maŋ ke tooɲaa ti. Kibaaroolu konteeta ka a yitandi ko ɲiŋ mu kuu ti meŋ ye a loŋ ko de, a keta kuu ti meŋ ye a loŋ ko a kaabakuyaata nuŋ jaŋ baake, biriŋ former junta member Yankuba Touray, anduŋ a nene keta minister ti local government and land. Niŋ i ye wo moyi doroŋ wo le mansakundaa diŋolu aniŋ kuu koteŋolu na kunkoolu, a nene wo palaasoo mara jaŋ. I ko biriŋ a taata TRRC, a fo jee, a ko luwaa le ye ate sansaŋ anduŋ a te diyaamu la TRRC ye. Bari kibaaroolu fele a fintita de, i ko ye a faŋ a ka wo meŋ fo wo maŋ soto, kaatu Supreme Court of the Gambia, wo le mu kiiti buŋolu bee la ɲaatonkoo Gambia bankoo kaŋ jaŋ. I balanta wo kuwo la le biriŋ 2001. I ko luwaa ɲiŋ de, luwaa le mu a ti meŋ ye a loŋ ko a maŋ ke luwaa soobee ti, anduŋ i ye a naa fee ɲaameŋ a maŋ ɲiiɲaa. I ko meŋ ye ɲiŋ fo faŋ, wo le mu moo ti meŋ ye a loŋ ko a ka maamaŋ bankoo la mara kitaaboo la baake, i ka a fo meŋ constitution o, i ko wo le ye a fo Point Newspaper ye. Kibaaroo konteeta ka a yitandi ko meŋ diyaamuta ɲiŋ kibaari taalaa ye, a ko ɲiŋ de, ɲiŋ mu kuu ti meŋ ye a loŋ ko a kaabakuyaata baake, ɲiŋ immunity Yankuba Touray ka meŋ fo TRRC, fo a ye a bali ka diyaamu. A ko a be daameŋ faŋ, wo le mu Schedule 2, paragraph 13 of the 1997 Constitution, Republic of the Gambia. Anduŋ i naata amend, wo le mu ka lafaari ke jee, anduŋ i ye a ke luŋ saŋo meŋ na faŋ, wo le mu 2001 ti, number 6 of 2001 in the transitional and constitutional provision. A ko bari, wo ɲiŋ constitution walla ɲiŋ dulaa meŋ ye a loŋ ko i ye lafaaroo ke a la teŋ bankoo mara kitaaboo kono. Wo ye meŋ faŋ fo, wo le mu ko, moo wo moo niŋ a tara i be AFPRC le, walla i mu junta member le ti, i mu i la minister ti, walla i be i taa dookuwo la, i nene te taa kiiti buŋo la, anduŋ kiitoo maŋ sembe soto, walla bankoo mara kitaaboo naata a ye feŋ londi, wo maŋ sembe soto ka ite kumandi, puru i ye taa jaabiroolu jaabi, walla ka i samba kiiti buŋo la, i ko luwaa ɲiŋ ye wo le fo. Bari a ye a fo, a ko ye a faŋ, ɲiŋ APRC mansakundaa meŋ be siiriŋ, meŋ be nuŋ siiriŋ jaŋ, i ko wolu ye wo mara kitaaboo faliŋ ne, a tara a niŋ siloo maŋ taa, wo kamma la, wo ye bankoo mara kitaaboo tiɲaa le, Yankuba Touray ka meŋ fo teŋ, luwaa le mu a ti meŋ ye a loŋ ko bankoo mara kitaaboo maŋ soŋ a la, biriŋ nuŋ 2001 saŋo kono, a ye a fo kibaaroolu to. Kibaaroo konteeta ka a yitandi ko ɲiŋ mu kuu ti meŋ ye a loŋ ko itelu faŋolu ye a ke jee ɲaameŋ a niŋ siloo maŋ taa, anduŋ i ye bankoo mara kitaaboo tiɲaa le. Kaatu wo mu dulaa le ti meŋ ye a loŋ ko i maŋ ɲaŋ na ka wo luwaa dundi bankoo mara kitaaboo kono niŋ a tara i maŋ taa referendumoo la puru ka bankoo moolu ɲininkaa janniŋ i be a dundi la jee. Wo kamma la, i ko i ye siifaa meŋ taa, wo mu president wala symbole ti aniŋ National Assembly, i ye meŋ taa ka jamaalu walla ka population ɲiŋ ka i mislead, wo le mu ka bankoo moolu ka kuu fo i ye meŋ ye a loŋ ko a maŋ soto, walla ka i filindiri kumoolu fo i ye, a tara itelu faŋo niŋ siloo, walla itelu faŋo ye a samba ɲaameŋ faŋ, a niŋ siloo maŋ taa, kaatu entente clause le mu. Wo kamma la, niŋ a be faliŋ na, i ɲanta ka taa referendumoo la. Bari itelu ko i ye luwaa ɲiŋ ke jee le, a tara i maŋ referendumoo ke, i maŋ bankoo moolu ɲininkaa. A bota president le bulu doroŋ, aniŋ National Assembly, i ye a fo kibaaroolu to. Kibaaroolu konteeta ka a yitandi ko ɲiŋ faŋo itelu ye meŋ ke teŋ, kuu le mu a ti meŋ ye a loŋ ko i ye bankoo mara kitaaboo tiɲaa le. Kaatu ɲiŋ provision walla ɲiŋ bankoo le mara kitaaboo i ka meŋ fo teŋ, niŋ a tara a be ke la jee, walla moo wo moo ye a taa, i ye siifaa taa, i ye bankoo mara kitaaboo tiɲaa, i ye a ke jee, a niŋ siloo maŋ taa, ite faŋo mu moo le ti meŋ ye a loŋ ko i ye serious offense le ke, i ye kuu ke meŋ ye a loŋ ko a jawuyaata baake, anduŋ luwaa ɲanta i busa la le, i ye a fo kibaaroolu to. Kibaaroolu konteeta ka a yitandi ko a ko anduŋ moo wo moo ye i maakoyi, wo le mu ite meŋ ye a samba a ke luwaa kono, anduŋ moo wo moo ye ite maakoyi puru a keta luwaa ti, niŋ a tara i maŋ mara kitaaboo nooma, a ɲanta nooma la ɲaameŋ, i ye bankoo mara kitaaboo waali, ite faŋo mu moo ti meŋ ye a loŋ ko i ye bankoo mara kitaaboo tiɲaa le, anduŋ i ɲanta i doŋ na i la juloo la le, i ye a fo kibaaroolu to. I ko biriŋ i be ɲiŋ judgment o ke la Supreme Court of the Gambia 2001, i ko ɲiŋ five man panel walla judgeolu meŋ taata fo moo luulu, wolu le siita a kunna. Anduŋ i bee kambenta le ko ɲiŋ de, Yaya Jammeh niŋ a la mansakundaa ye meŋ samba jee 2001, ka a tambindi nuŋ National Assembly la. Anduŋ president naata soŋ a la on the 15 May 2001. I ko de, president ye semboo le taa niŋ a la mansakundaa. Anduŋ a ye National Assembly, a ye wo le use ka i la semboo taa ka a ke luwaa ti bankoo mara kitaaboo kono. Woto Supreme Court ye a bayi le, i ko a maŋ ke luwaa ti meŋ ye a loŋ ko a sabatita, i ye a fo kibaaroolu to. Kibaaroolu kontineta ka a yitandi ko biriŋ i be wo luwaa karaŋ na, walla biriŋ i be wo kuwo senandi la wo kiiti buŋo la jee, meŋ be jee faŋ waatoo saayiŋ teŋ ate le mu Honorable Hassan B. Jallow, saayiŋ teŋ ate le mu Chief Justice ti. I ko waatoo faŋ ate mu moo le ti meŋ ye a loŋ ko a fanaŋ mu lawyer le, walla ate mu judgeolu ti Supreme Court. I ko ate le faŋo ɲiŋ kuwolu karaŋ, ɲiŋ lawyerlu tooyaa la, walla ɲiŋ judgeolu tooyaa la. Anduŋ a ye meŋ fo jee faŋ, a ko ɲiŋ kumakaŋo de, i ye meŋ naa fee jaŋ, mansakundaa ye meŋ naa fee jaŋ, anduŋ meŋ ye a naa fee faŋ, Kemeseng Jammeh versus Attorney General. A ko itelu maŋ soŋ a la bii, i maŋ soŋ a la saama. Kaatu i ye a naa fee ɲaameŋ, a niŋ bankoo mara kitaaboo maŋ taa, anduŋ Supreme Court of the Gambia, itelu ye a bayi le. Anduŋ a keta saŋo meŋ na faŋ, wo lemu 2001 ti, i ye a fo kibaaroolu to. I ko kibaaroolu kontineta ka a yitandi ko Hassan B. Jallow biriŋ a ye ɲiŋ karaŋ, a fo daŋ ko this amendment, ɲiŋ lafaaroolu meŋ keta ɲiŋ bankoo mara kitaaboo kono teŋ, a la paragraph 13, schedule 2 of the 1997 constitution. A ye meŋ contain walla a ye meŋ mara, a ye meŋ fudi a kono faŋ, a la number 6 of the 2001, i ye a naa fee ɲaameŋ, a mu legislative power lem doroŋ, woto bankoo député buŋ, wolu le ye i la semboo taa, aniŋ president la semboo, i ye kuu naa fee bankoo mara kitaaboo kono, meŋ ye a loŋ ko a ye luwaa tiɲaa le. Woto itelu Supreme Court of the Gambia, itelu ye a bayi le bii, i ye a bayi sooma, anduŋ a niŋ bankoo mara kitaaboo maŋ taa, i ko Hassan B. Jallow ye a fo. I ko biriŋ a be a la kuwo sembentuyaa la, waatoo meŋ mu Chief Justice of the Gambia, i ka a fo Flex Leroy, ate sonta a ko tooɲaa le mu, Hassan B. Jallow ye meŋ fo teŋ, wo le mu kuwo ti meŋ ye a loŋ ko a sabatita le de, anduŋ a niŋ Hassan B. Jallow bee be kuu kiliŋ ne. Wo kamma la ɲiŋ ne kuwolu meŋ ke teŋ, a niŋ luwaa maŋ taa, anduŋ i ye a bayi jee le. Moo doo fanaŋ meŋ ye a loŋ ko ate fanaŋ mu judgeolu ti nuŋ, i ka a fo a ye Wali, wo fanaŋ kambenta ɲiŋ Hassan B. Jallow la kumakaŋo la. A ko i ye ɲiŋ meŋ naa fee teŋ, ɲiŋ paragraph 13, schedule 2, bankoo mara kitaaboo, ka a fo ko ɲiŋ junta member luwaa be sansaŋ na le, moo te i samba la kiiti buŋo la, anduŋ i ye meŋ appoint, moo te a samba la kiiti buŋo la, moo wo moo be dookuwo la itelu ye, moo te a samba la kiiti buŋo la, anduŋ i te i danku la, i ko kuwo mu kuu le ti meŋ ye a loŋ ko a niŋ bankoo mara kitaaboo maŋ taa, kaatu i ye simfaa meŋ taa ka a naa fee Supreme Court of the Gambia, itelu maŋ soŋ a la bii, maŋ soŋ a la sooma, kaatu itelu faŋo ye bankoo mara kitaaboo tiɲaa le, i ye a fo kibaaroolu to. I ko anduŋ de, a niŋ sartoolu maŋ taa, section 226, paragraph 4, aniŋ paragraph 17, schedule 2 of the said constitution. Wo le mu mara kitaaboo meŋ ye a loŋ ko m be taama kaŋ a la saayiŋ teŋ, i ko a niŋ wo maŋ taa, a ye bankoo mara kitaaboo tiɲaa le. Bari meŋ faŋ mu kibaaroo ti doroŋ, i ko Yankuba Touray, a be semberiŋ bankoo mara kitaaboo meŋ na, ka a fo ko ate maŋ ɲaŋ na i danku la TRRC, ate maŋ ɲaŋ na taa la kiiti buŋo la, wo mu kuu le ti meŋ ye a loŋ ko Supreme Court ye wo kumoo bayi le, biriŋ 2001, a maŋ soto, kaatu woto Yankuba Touray a be sembe fu kenseŋ ne la, kuu le mu a ti meŋ ye a loŋ ko a maŋ daliila soto, siyaa danta la kibaaroolu to. A kamta, Pan Newspaper la kibaari talaa ɲiŋ ka meŋ yitandi, wala Yankuba be daameŋ fo kaŋ, i ka meŋ kumandi immunity la, a mu feŋ ne ti meŋ ye a loŋ ko a ye a kuwo jiŋa, a kamta meŋ be finti kaŋ jee, wala a be sembe kariŋ daameŋ na, wo dulaa mu dulaa le ti daameŋ ye a loŋ ko Supreme Court ye jee boyindi le. Puru ka kumoo senandi lamoyirilaalu ma doroŋ, kibaaroo ɲiŋ bee meŋ fudi, wo le mu ko Yankuba Touray a ka meŋ fo kiiti buŋo la, wala a ka meŋ fo TRRC, ko bankoo mara kitaaboo a te sansaŋ ne. Niŋ a taata, a maŋ ɲaŋ na kara TRRC, a maŋ ɲaŋ na kara kiiti buŋo la, any junta member, minister wala moo koteŋolu, moo mondiŋ, niŋ ko junta member, wo puru ka a senandi doroŋ, wo le mu moolu ti mennu ye bankoo taa Sir Dawda la mansakundaa, ye mansakundaa meŋ boyindi jaŋ, i ye fantoo la Armed Forces Provisional Ruling Council. Biriŋ i ye bankoo taa, i naata i faŋ sansaŋ ɲiŋ bankoo mara kitaaboo la. Ka a fo ko itelu le, itelu junta member le, itelu le meŋ ye bankoo taa teŋ. Anduŋ i ye moo wo moo taa dookuwo la, moo wo moo be itelu koto, i la minister aniŋ moo koteŋolu, moo te i samba la kiiti buŋo la, moo te i ɲininkaa la, any constitutional authority, wala fo kaŋ wo kaŋ niŋ i ye a tara luwaa le ye a londi bankoo kaŋ, itelu be a ye santo la, moo te itelu ɲininkaa la wo la. Bari saayiŋ a fele a seneyaata, Supreme Court ye a seneyandi. Moo doo ye a seneyandi meŋ ye a loŋ ko a ye Supreme Court la ɲiŋ ruling a ye a kalamuta le. A ko itelu faŋo ye wo luwaa samba ɲaameŋ jee, bankoo mara kitaaboo maŋ soŋ a la. Anduŋ biriŋ 2001, Supreme Court ye a bayi le, i ko tooɲaa nte, i maŋ soŋ a la. A kamta saayiŋ tentiŋ wala, let's see what future holds. Ŋa jiibee Yankuba Touray muŋ ne bi naa ke la a la fate ti, bari TRRC la sitting mu is on Monday, ŋa jiibee i niŋ muŋ ne be finti la jamaa kaŋ. Ŋa a miira a be kummayaa la baake. A be kummayaa la baake, kaatu ɲiŋ kuwo keta kuu ti meŋ ye a loŋ ko a naata kamfaa naa fee baake bankoo kaŋ jaŋ. Niŋ i ye moolu ɲininkaa, jamaa ka a fo be ke noo la ɲaadii le, bari jamaa ka a fo tooɲaa le mu Yankuba Touray, a be semberiŋ bankoo mara kitaaboo la. Wo le ye a tinna last week biriŋ i ye i ɲininkaa, n ko i ko ɲiŋ constitutional expertolu na Supreme Court of the Gambia, wolu be ɲiŋ kuwo senandi la le. Saayiŋ a fele moo meŋ diyaamuta anduŋ kiitoo ɲiŋ taata ɲaameŋ walla kuwo luwaa ɲiŋ naata ɲaadii bankoo mara kitaaboo kono, i ye a kuwo bayi ɲaadii le, anduŋ muŋ ne ye a tinna a naata jee, i fele i ye wo bee senandi. Woto meŋ seneyaata fo a seneyaata, Yankuba maŋ daliila soto. Ka tenteŋ kibaaroolu ɲiŋ na ko Darboe warns against arrival of new tyranny. A be a safee kaŋ waatoo meŋ na Ahmad Jadama, meŋ mu Standard newspaper. A ye a safee waatoo meŋ na a ko Ousainou Darboe, meŋ ye a loŋ ko wo le ɲaatonkoo ti ate ɲiŋ United Democratic Party. ti. A ye a yitandi faŋ ko ate ɲiŋ Gambiyanoolu naata nuŋ ko faŋ i maŋ keloo ke, ka a je faŋ ko ate ɲiŋ kutamaa ɲiŋ miŋ ye a loŋ ko faŋ wo le mu ate ɲiŋ Gambia kuu kutoo miŋ ye a loŋ ko faŋ wo le ate ɲiŋ turaani ti, marali ɲaa jawoo ɲiŋ be ke la feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko a be commencé la koteke. A tententa ka a yitandi waatoo meŋ na, a ko moolu ɲanta ka ke moolu le ti miŋ ye a loŋ ko faŋ ate ɲiŋ démocratie ɲanta wo le defend na, warantu démocratie ɲanta ka wo le bambandi waatoo bee la ka a faasaa, ka a je faŋ ko n lafita daameŋ ŋa futa daameŋ, ŋa futa jee, niŋ wo nte faŋ nte futa la daameŋ, niŋ wo nte n lafita daameŋ pour ka futa daameŋ, nte futa la jee. Hani bii kibaaroo ɲiŋ tententa ka a yitandi waatoo meŋ na, i ka wo diyaamu kaŋ a la supportersoo le, warantu a la kanunteelu ye, ate ɲiŋ Wellingara saatewo kono, ate ɲiŋ Sibeeti luŋo. Kibaaroo ɲiŋ tententa ka a yitandi waatoo meŋ na, i ko Darboe faŋo ye daliiloolu yitandi, ka a yitandi faŋ ko ate ɲiŋ Gambiyanoolu ɲanta ka ke moolu le ti miŋ ye a loŋ ko ɲanta ka wuli le, ka a je faŋ ko kuwolu miŋ ye a loŋ ko wolu le keta ate ɲiŋ Yaya Jammeh maraloo kono, pour a si ke feŋ ti miŋ ye a loŋ ko a kana muru naŋ koteke. A tententa ka a yitandi waatoo meŋ na, i ye a yitandi faŋ ko i ɲanta ka ke moolu le ti miŋ ye a loŋ ko wolu le mu ate ɲiŋ Gambiya diŋolu ti, pour i ye a je ko i ye i faŋ bambandi baake, i ye i la loodulaa ɲiŋ bambandi, ka a je faŋ ko kuwolu meŋ je ko ɲiŋ siifaalu, meŋ je ko marali ɲaa jawoo, pour a kana muru naŋ ate ɲiŋ bankoo ɲiŋ kaŋ. Darboe tententa ka a yitandi waatoo meŋ na, i ye a yitandi faŋ, ka a fo faŋ ko ate ɲiŋ composition, niŋ i ye wo muta i ye moolu meŋ kafu ɲoo kaŋ, miŋ ye a loŋ ko wo le be ate ɲiŋ Public Service Commission, moo jamaa ka i kumandi ate ɲiŋ PSC la, ka a fo faŋ ko wolu mu moolu le ti miŋ ye a loŋ ko faŋ moo doolu bi jee, miŋ ye a loŋ ko wolu maŋ ke ate ɲiŋ Gambiya diŋolu ti, anduŋ fanaŋ wo mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko a ye bankoo ɲiŋ na marali kitaaboo ɲiŋ a ye a tiɲaa le. Hani bii a tententa ka a yitandi waatoo meŋ na, i ko ate ɲiŋ Ousainou Darboe, miŋ ye a loŋ ko wo le mu ɲaatonkoo ti ate ɲiŋ United Democratic Party, i ko a ye bayiroo fanaŋ ke ate ɲiŋ kuwolu ɲiŋ na, miŋ ye a loŋ ko meŋ be dendiŋ, ka a je faŋ ko ate ɲiŋ moolu ka tula i bayi la waati wo waati, a mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko i ko a ye wo kuwo ɲiŋ fanaŋ bayi baake le, bayiri faŋ a ko wo mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko a be lafaa kaŋ baake le, anduŋ a ye meŋ faŋo yitandi, wo le mu ka a je faŋ ko ate ɲiŋ Gambiya bankoo, m be muru kaŋ meŋ kono, wo le ate ɲiŋ marali ɲaa jawoo ɲiŋ ti, i ko ate ye a yitandi. Hani bii a tententa ka a yitandi waatoo meŋ na, i ko a ye kumandoo ke ate ɲiŋ President Adama Barrow la, pour ka a je faŋ ko ate ɲiŋ suuloo ɲiŋ, pour a si ke feŋ ti miŋ ye a loŋ ko a be a address la, wo le meŋ be dendiŋ ate ɲiŋ Public Service Commission la, pour a si ke feŋ ti miŋ ye a loŋ ko ate ɲiŋ kuwo ɲiŋ a si a address as soon as possible, niŋ i ye wo muta a tariyaata ɲaameŋ, pour ka a je faŋ ko a niŋ bankoo la marali kitaaboo ɲiŋ si taa. Hani bii i ko Darboe, i ko a tententa ka a yitandi waatoo meŋ na, i ko a ye dandalaaroo dii ate ɲiŋ banku diŋolu la, pour i si ke moo ti miŋ ye a loŋ ko faŋ moo kana kata, pour ka a je faŋ ko ka i murundi ate ɲiŋ marali ɲaa jawoo ɲiŋ kono, a ka meŋ kumandi ate ɲiŋ dark days la, waati fiŋolu kono, moo kana moo murundi wo kono, ate ye a yitandi. Hani bii a tententa ka a yitandi waatoo meŋ, a ko when the nation is governed, niŋ bankoo ɲiŋ faŋ moolu ye a mara niŋ ɲaa la, ɲaa miŋ ye a loŋ ko faŋ i maarii buloo niŋ i siŋo aniŋ i kaŋo, wolu le ka ke feŋ ti miŋ ye a loŋ ko moo kiliŋo le ye a mara wo la, moolu ɲanta ka i faŋ jampandi wo siifaa la, anduŋ i kana soŋ moo ye i murundi wo kono. Hani bii i ko Ousainou Darboe tententa ka a yitandi waatoo meŋ na, i ko a be a fo kaŋ waatoo meŋ na, a ko faŋ we did not fight Jammeh, ntolu maŋ Yaya Jammeh maŋ a kelendi, bayiri faŋ foɲinkoo le warantu joolaa le mu. Ŋa Yaya Jammeh ŋa a kelendi meŋ kamma wo le mu principles, niŋ i ye wo moyi, ŋa a kelendi niŋ luwaalu niŋ sartoolu le kamma le. Ka a je faŋ ko ate ɲiŋ kuwolu meŋ ye a loŋ ko wolu le be dendiŋ faŋ ate ɲiŋ hadamadiŋolu la ɲantoo la, aniŋ wo siifaalu si ke feŋ ti miŋ ye a loŋ ko faŋ a tiɲaa niŋ wo siifaalu si ke feŋ ti miŋ ye a loŋ ko a be daŋ na, Ousainou Darboe ye a fo. Bari kibaaroo ɲiŋ mu meŋ ti, wo le ko Ousainou Darboe ye dandalaaroo dii ka a fo faŋ ko moo kana soŋ ate ɲiŋ Gambiya kutoo kono, pour ate ɲiŋ marali ɲaa jawoo warantu koleŋo ye ke feŋ ti miŋ ye a loŋ ko a be muru kaŋ naŋ ate ɲiŋ bankoo ɲiŋ kaŋ. Lamin, kamuta Darboe la diyaamoo ate ɲiŋ Wellingara, i ko a ye kumandoo ke. Jamaa bi jee ka a je Darboe niŋ a taata ate ɲiŋ rally dulaalu to, niŋ a ka diyaamu a kamuta ate ɲiŋ dictatorship. A ka tara emphasize la baake ka a la party diŋolu ka i kalamutandi ka a fo i ye, n kana soŋ a siifaa ye muru naŋ. Fo dictatorship i ye a je le ko a be muru kaŋ naŋ Gambia le? Non, parce que m maŋ a je dictatorship muruta naŋ Gambia, bari a be kummaa la baake pour i ye dandalaaroo ke, politician like Darboe, pour ka wo kumoo doolu emphasize. Kaatu moo bee ye a je le m bota meŋ kono. Gambia jaŋ, moo wo moo mu victime le ti. Moo wo moo jaŋ, dictatorship ye a maa le one way or the other. Niŋ a maŋ i maa, i kafuɲoo maa le, niŋ a maŋ i kafuɲoo maa, i baadiŋ maa le. Woto moo maŋ tanka a ma. So, niŋ i ye a je TRRC sotota jaŋ, Janneh Commission sotota jaŋ, millionolu be duŋ na jee, because of dictatorship wo le sotota jaŋ. Niŋ i ye a je moolu be jaŋ kaŋ kati la, doolu be finti la, i be a fo la ko i ɲapita n kaŋ ne, i ye n laaɲooyaa by force, i ye n soroŋ ne, i maŋ n samba kiitiyo la, i ye n kaŋ na moo le faa, dictatorship le ye wo saabu. Pour ka wolu dandalaaroo ke wo kuwo doolu la, pour i kana soto jaŋ koteke, wolu keta kuu ti miŋ ye a loŋ ko a kummaayaata baake baake. Anduŋ Gambiyanolu maŋ a miira m be soŋ na wo la koteke, wo le ye a tinna ŋa former President Jammeh bondi jaŋ. A kamuta Darboe la diyaamoo kono fanaŋ, a ko ate ɲiŋ Public Service Commission, meŋ ye a loŋ ko wolu le ka mara ate ɲiŋ dookuulaalu la kuwo la aniŋ wo siifaalu. A ko i la composition, niŋ i ye wo moyi, i ye moolu kafu jee ɲaameŋ, doolu bi jee miŋ ye a loŋ ko wolu maŋ ke Gambiyanoo ti. Bari ŋa a miira kabiriŋ waatoo miŋ ye a loŋ ko i be nuŋ ɲiŋ moolu kalendi kaŋ, this is the Public Service Commission, i be i la moolu kalendi. Waatoo Ousainou Darboe be nuŋ cabinet kono. I believe that was the right time to react. Waatoo Darboe ɲanta diyaamu la waatoo le, because biriŋ i be ɲiŋ dundu la jee, Public Service Commission, biriŋ i be a inaugurate la walla biriŋ i be a launch la, Darboe be nuŋ cabinet la. Niŋ a ye objection o soto nuŋ waatoo la ka a yitandi. Bituŋ fo a ye a yitandi, fo a maŋ a yitandi, wo is immaterial to us. Bari nte kundiŋo ye a la kuwo je ɲaameŋ, niŋ a tara nuŋ ate kuu doo je miŋ ye a loŋ ko a ye sootaaroo soto jee, waatoo la a ɲanta a fo la than now. Earlier on kunuŋ n ka Ibrahima Diba ɲininkaa nuŋ wo ate ɲiŋ kuu siifaa la, komi naata nuŋ ko i ye kuwo yitandi mansa la, anduŋ a maarii maŋ soŋ ka i lamoyi. I believe janniŋ a be i bayi la a la mansakundaa kono, i ɲanta ka finti tinna i ye a yitandi nte ye ɲiŋ niŋ ɲiŋ ne fo. Rather than i ye tara i la mansakundaa ɲiŋ kono fo i ye i lamoyi, niŋ a ye i bayi, i ye naa wo kuma siifaalu fo. A bili Gambiyanoolu ka sootaaroo soto pour que i maarii ɲiŋ, fo ɲanta ka i danku le, fo i maŋ ɲaŋ ka i danku. Wo mu kuwo le ti meŋ ye a loŋ ko niŋ i ye wo fo daa wo daa, moolu si a fo muŋ ne ye a tinna a maŋ a fo nuŋ. Wo mu kuu ti meŋ ye a loŋ ko a kaabakuyaata baake. Wo le ye a tinna public service servantolu meŋ ye a loŋ ko i be dookuwo la mansakundaa, i be dookuwo la jamaa le ye, a kummaayaata baake pour i la integrity i ye a maintain at all cost. Niŋ a tara i ye kuu je mara, système be taama kaŋ ɲaameŋ, a maŋ ke bankoo moolu la interest ti, a be bankoo mara kitaaboo tiɲaa kaŋ ne, walla kuu koteŋolu meŋ ye a loŋ ko a maŋ ɲiiɲaa. Niŋ hani a tara i be dookuwo la jee faŋ, i ɲanta a fo la le. Hani niŋ a tara i ye i bayi faŋ, at least you go with your dignity. Than i be tara jee i ye système o ɲiŋ embrace. Fo i ye i bayi waatoo meŋ na i ye naa a fo. A ka, ŋa a miira Gambiyanoolu ɲanta ka karaŋ ne ka resign from their position. A ka munta m buka sawari baake wo la, niŋ i ko moo ye ko resign, a ka a fo niŋ m bota wo to m bi taa baluwo ke la mintoo le. Bari a ka munta Dabo a diyaamuta fanaŋ kotenke ko i ka moolu bayi ɲaameŋ, a mu feŋ ne ti meŋ ye a loŋ ko a be lafaa kaŋ ne. A ka munta President Barrow saayiŋ teŋ every now and then i ka a moyi duŋ juma luŋ a ye moo kiliŋ jindi bosoo kono. Wo le mu kuu ti meŋ ye a loŋ ko a kaabakuyaata baake. Bari i ɲanta ka president la semboo loŋ a danta mintoo le. Niŋ moo ye i taa dookuwo la, a si i bayi noo le. Wo mu tooɲaa le ti. Bari niŋ a be i bayi la fanaŋ, a ye a landi sartoo kaŋ. Bayoo, moo wo moo ye i taa dookuwo la, a si i bayi noo le. Niŋ a tara i ye kuu ke meŋ ye a loŋ ko a maŋ ɲiiɲaa. Walla i ye a je ko i ye i la dookuwo sartoo tiɲaa le. Meŋ kummaayaata doroŋ, bari a ka i bayi ɲaadii le, wo le ɲanta kisikisi la. Bari ka a fo ka moo bayi, wo maŋ ke reason ti. Niŋ a ye i taa dookuwo la, a si i bayi noo le. Fo saama, inshallah, ŋa naa ŋa tenteŋ kibaaroo la, meŋ ka naa programme la koteke, wo leŋ Keba Kamara ti, ka meŋ kumandi ate ɲiŋ Talk to the President na. Fo saama, inshallah. Gamoo ɲiŋ, a diyaata baake, a diyaata, a diyaata baake, a diyaata. Ŋa dookuwo ke jee. Ŋa naa ŋa tenteŋ ate ɲiŋ fondinkewo ɲiŋ meŋ ka naa, wo leŋ meŋ bota ate ɲiŋ saatewo to. I ka meŋ kumandi ate ɲiŋ Faraba la. Bi naa naŋ a ye tara ate ɲiŋ programme ɲiŋ to, meŋ mu Talk to the President. Fo saama, inshallah. Kibaaroo